GK Lok LP School along thanbang Kush Kumar Sahani amethang asai chiklemkle aputhak hadak school along osomar kachetoidunvek asomar api apo atum aning kithi kachepaklang. Amreng constituency arlo Socheng Education Block keparlo Hijunglangso arong along GK Lok LP School along thanbang Kush Kumar Sahani amethang asai chiklem pamemedet ajok Hijunglangso arong along kacharli osomar atum kacharli katikup nang. Pinpur dame quality education akai ahut ta Hijunglangso arong a-osomar atum ke quality education ke chovedundak ta longlelang. Lapen thanbang Kush Kumar Sahani asai kachedam ahut pusitame apun achak pen apen achoi chingthangpon pamemesi kedamdam lapen asai chedam chita porphai kep kre-isi lote class pasuti phlot titi lapen ahut pen ke phone chingki aret titi po student atum aphan pado aret titi pusi hadak charlivoi a-osomar atum pen pherangke Rensing Teron kahumri dam ahut nangchethandun. में अटेंड करेगा, चला जाएगा स्कूल में, टीचिंग नहीं करते। कौन बोला है? हम तो हमेशा कंप्लेन किया जहाँ में, जहाँ, नहीं, जहाँ नहीं, नहीं, मैं तो सिंगल टीचर हूँ, मैं हमेशा आता हूँ। उस दिन का परसों भी वहाँ ट्रेनिंग था वो हम लोग का, तो गया, हमेशा टाइम से जाता हूँ। मैं तो झिरकिनी में मेरा रूम है, मैं हमेशा रहता हूँ इधर। आप किसी गांव से पूछिए, पढ़ाता हूँ कि नहीं, स्टूडेंट से पूछिए, प्रेसिडेंट आएगा तो पूछिए। वो सब बात तो ठीक है, लेकिन ये आपका ड्रेस तो स्कूल आने का ड्रेस यही नहीं है, तो ये सही नहीं, सही नहीं। ऐसा ड्रेस से स्कूल आता है क्या? नहीं, नहीं, ऐसे नहीं, ये जंगल उंगल काटना का था, इसलिए। नहीं, ऐसा तो नहीं चाहिए। आज कौन सा दिन है? आज में? आज तो फ्राइडे है। फ्राइडे आज काम करने का दिन नहीं है आज। सोशल वर्क नहीं है। सैटरडे को काम करता है। नहीं, नहीं, देखिए, सैटरडे को ठीक है, लेकिन ये जंगल उंगल मैंने दाव भी रखा था, आज, मैं पहुंचाया। मैं आज मॉर्निंग में आया देखा था। है क्या जंगल है बोल के? पहले से नहीं देखा क्या? ये स्कूल का रूल नहीं है, सर। नहीं, नहीं, नहीं। स्कूल ऐसा पेन से आता है क्या? नहीं, नहीं, ये तो मैं ऐसा नहीं आता हूँ, सर। ये तो गांव का लोग कंप्लेन किया, देखो, सब wanted, wanted, wanted लिखा है। नाम किस किस का नाम है, नहीं देखा गया। Wanted, wanted list आता है। मैं तो रेगुलर आता हूँ। GK Lok LP school. मेरा तो GK Lok तो ये ही ना। हाँ, हाँ। ये मान सर। मैं तो सुना था, रजिस्टर में आजकल ऑनलाइन अटेंडेंस करता है। अटेंडेंस करेगा, चला जाता है, ऐसा सब। अटेंडेंस होने के बाद आप स्कूल से चला जाता है रूम, ये तो नहीं है ना सर? नहीं, नहीं, तो आप गांव में पूछिए ऐसा। हाँ, हम लोग तो मैं, अरे, अरे, हम लोग नहीं जाता है, हम लोग सिर्फ जाम में नहीं, सब जगह जाता है। मैं तो नहीं, ऐसा तो नहीं है सर, मैं तो हमेशा टाइम से जाता हूँ। GK Lok school. मैं, देखिए, मैं तो ब्लॉक में काम होता है। अरे, स्कूल में आता है, देखो ना, हम लोग, हम Bang hadi apor patinot o ya. Apor thipik de. Ama kilit baji nerkep vangpo. Anpar ke baji kep anta pleng ple lang kedam da. Damji de, de. Damji. Kevang, kevang ver. Vang, kevang ta padak jai son ho. Padak jai son de. Lason kevang padak jai school vang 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 veve pulo tangte nanglitum asomar aphan lo kapor porhedunji aphan nanglitum ning hangji ma? Ning hanglo, nelitum ador isu ta toidun un-e, nelitum me lasi school ta kehang varelo, aphrang ta malong loklo. Anon kethan abang hoi hide. Ke non ason si kaiketa nanglitum asomar aphan lo kethan abang me-o-e pulo tangte nanglitum kopisi pupo? Nanglitum asomar aphan lason school along ta padun bomlang ma, ma kopilo mathapo? Lason school along ai padun thekthedetpo, asar vangvedet pulote. Non ke labangso school dak ningkan ko-an pen anlo dak nangkedotang ke? Laso asar abang he. Laso asar ningkan pho dukei lo bo. Ningkan pho dukei lo. Ningkan pho dukei lo pen e. Exam ni pi dak chinine. Neli so dak seng toi-ikverlo. Amatsi nong anda lapu helo adak puta chinidun nangvelang. ABC thekvangvelang. Thekvangvepilang, api apo mene aphi lamlo. Pulo tangte nanglitum kosonsi pu laso master aphan dak padover langpo ma kamathaji mate dak pen plung nangpo pusi puji? Laso master abang e non ateng pulote, alam ta Karbi ala api apo aphan ta cho pachini-e mati. Vangpo dak pi pine klempo damjui ti. Amat lason vang neli ning kamatha ateng te pavangvedet si keme. Nanglitum ante kopi kene asar lo kenai, non Arleng asar ma nai mate bang jat asar lo kenai nanglitum ladak GK Lok school along abang ke? Kene non ilitum e Karbi si kenangpo, alam ta ajat alam ma thektheipo ma neli ning hang ateng ta neli abang arloso nut, pinso nut. Ama Karbi nangpo. Bang akhei pavang nangnelo. Ya lo neli ning hang. Banghini dak school dun. Kosonlo thekpikpiklo ma nang? Thang dak the amen ta chetok the lang non. Nangthan bang te ningkan kangthimlo. Anta amen ta chetok the. Yo. Amastor vangver ma nang? Amastor vang vang lomso po damjui titi. Ana ala sar bang Darleng nam the, asomar ta Assamese lam thekthe. Amat inglomso te kedam. Yo, anke hem nang dak vangpo nangcharvo sei ponchot. Te nangli lason amastor aphan pisi pupo? Son amastor bang akaprek lar thek te lar nangpo pen nalo. Sar atum, nangtum asar pu ke thek olo latum ta pu mati ante. Ante ningkan isi angbong pen chiklo jon 12 do, laso amen kosonsonlo? Thekthe di. How many months in a years? Ningkan isi angbong pen chiklo jon ko-anlo kedo? Nangthan the the di. Pi ha paklang damlo te? Paklang damlo te phun chingki rong ati di. Pare nangtik pidunde det tilo bo. Phun chingki rong titi di la. Ante non thekthedetlo bo nangtum, an ke thek ni pode thekthedetlo di. Nangthan pamemedetpo lo di. ABC ke theklo ma ante? Ketok ta theklo ma? 1, 2, 3 ke 100 an theklo? 10 anlo ma? Nang thekthelang ma 10 an e? Class 2 di? Nang class 3 lo bo? Ante? Class 2 homan lo? Nang bang e? Nangthan pamemedetpo lo di, la sar nangthan pamemedetpo lo di. School do hode vangverlo bo sita nangtum e? Sar si vangvedet titilo di. Oh. Vang. Oh. Damnak titilo di. Sar si chokchelo. Ta. Charli pamenon de.